arimi ma Tharaka na mono mono maria marimaga mithere ni marombete mukariri giti wa mbundi ya makumbi ma irio ma NCPB kugarura murungamo wao iguru ria waki bwa makumbi mairi muciini wa Chuka, makiendekithia ikumbi rimwe riakwe gicigo kia Tharaka nikenda onamo maumba kugunika. Ni maugite kwagia ugu ikethirwa iri ngarama inene mono gukamata ndengu na maketha mamangi kuma Kathangacini mwanka Chuka nontu ni rugendo rururasa. Polo Kabithi ena ino. Ii muthuro umunene uria kwonanitue na akari ba ntere cia Tharaka mono arimi ba ndengu na irio biria bingi, aria bonanitie kurega kuganirwa kunene nyuma ya cereal stores ciiri kwirwa ntere cia Chuka. Ugwe ikumania na ntumiri ya mukariri giti wa mbuntu inetwe Samuel Mbaeragwa na uria ari ngavana wa au kabere wa kaunti ya Tharaka Nithi, kutheria ati imwe igakoboka Ironi iria ingi yakoboka Chuka Ndagani. Kathangacini, nikenda antu ba Tharaka baba bakurima ndengu na nthoroko na mwere na munya wa nguco, tuthiaga kuira mbundini. Ndiuga uu through experience nontu tendi twethie tukagire fertilizer. Antu baingi baremetwe kuthi kugira fertilizer nontu itiretetwe karibu Marimanti kana karibu na district. Kuuma kuthi Chuka, baba baingi baremirwe na nginya bakirwe baneketwe fertilizer. Mbundi irienda kuthi gwakwa Chuka. Nkauria nontu twakirwa ciru mbundi Chuka ii, ciru mbundi igakwa Chuka, guti ndengu ciandagwa Chuka. Guti mwere wandagwa Chuka. Guti nthoroko ciandagwa Chuka. Ka tugwakirwa cia mbundi Chuka. Ciu mbundi Chuka. Na guti mwere urimagwa no, ikawa karimagwa no na majani. Arimi aba indi bakiuria atongoria bao gutigiri bakubatetera na nkuruki cereal store gwa imwe yumba gwakwa ntere ino. Inyui bati gwakwa Marimanti, nontu antu ba Tharaka kuuma Gaciongo, Kaguma, Gachoroni, Kibung'a, Chauri, gwitia ugu, bonthe bakendetherio Marimanti na nio center iria nene. Ta buria twareteretwe ndikuota Marimanti, twatherenjangua, twatherenjangua, indi ga tukwenda kutherenjangua kairi, ga tukathungirua Chuka mbere na Mwimbi na Muthambi na Chuka, ti ugu tutuike turimaga into bia kunenkera antu bendagia kana itio tukendia twingwa? Ti ugu tukwenda twendie into bietu twingwa, twakirwe gwetu, twendagie into bietu. Munene uria ukwenda gutusupport, atwakira, ari Ragwa, ari Muthomi Njuki, ari uria ukaya, naja twakire Marimanti. Kibung'a igiake, Marimanti ikithiurukagirua ku, Gachoroni ikithiurukagirua ku, Gatunga ikithiurukagirua ku. Indi inu ni ikamatwe jirwe Chuka. Ka bantu ba Tharaka bio bukai kwendia ndengu Chuka? Chuka itirimaga nthoroko, Chuka itirimaga mwere, na Chuka itirimaga muya, na kana nchugu. Ndiuga cirio mbundi ibatere gwakwa Marimanti kiri arimi, bakamenya bo nindi bautetheka. Wegua ka bukwenda ututagarithia, ja uria bututagarithitie gwatuika tiu tutiakirwa kinya thoko, bututagarithie kinya cirio mbundi gutuika tutiakirwa Marimanti. Mujumbe mwekuru Susan Ngua Mwindu akiaria iguru ria untu ubu. Twina MCAs baba baria twina gintu gitwa industrial park. Industrial park and aggregation center. Industrial park and aggregation center ni ya tunenkeretwe into bithatu. Wera county rinenkerwa three items, three items, three items. County ya Tharaka Nithi, Mister Marunguria, inenkeretwe ndengo, marigu na iria. Ndio twiritwe turegera aggregation center. Toro tucirikira ka guthiuruka baba onie kithaka bakionire, ni Chuka. Tabo bute buganu, ka bute bukai, ukumenya muntu akathaka chini akaira ndengo wara, mukungwatanga? Ma MCAs nkwira. Na wara kwina aggregation and industrial park, kwa kwina mantu maingi mono gupaka ndengu ya gupaka ndigu. So, andikwa bakendeka baingi mono, especially casuals. Respect, muntu makiamira mathi kwandika casual na 8000. Ikagitani waku, Susan atariritie. Cereals ni irio biria biumo ta mpembe, mwere, what have you. Cereals board igutuike gucwirwa mugunda uronekire 3 kilometers away from Kaireni, from where the aggregation and industrial park is. Two things, every county iruta 250, president uragatua 250 cia waka aggregation park. That will be the most major project ya flagship ya national government. National Cereals and Produce Board niyo ya mbere Tharaka Nithi. Same project, the same place. Ndaria kero ndi mukabira, kangutetera antu betu. Ti gutetera antu betu kambaragia kumarugia, ndethira muchuke mungi nkauga mama rukwe. Ende protect you guys, bumenyere nontu nyumba aki nasikia mbaya. Umuntu ubu mbinyiritie bu. Nkwinyekeria, nkwinyekeria nkuremwa. Ndegwa ngapasuka, wacha niseme. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.